It feel good still, yuh know, fi know seh when yuh a come, yuh husband a come same time, yuh know. Cha no. Cha cha. Sleep nice. I'm gonna wash my hands. Unu nuh feel a earthquake deh last night? A piece a blow earthquake gwaan last night when mi and mi husband come. Hold on, yeah. Cha no, di man mek mi pain up, star. Jesus. Cha cha. Yo, mi do weh di man tell, di man seh lef di door open. No drawers, no clothes. Mi nuh wear clothes. Mi never born inna clothes. Mi always naked. Always naked. Mi haffi naked. Mi haffi always naked. Mi want every time him look pon mi, him just waan kill mi wid fuck. Mi nuh know bout unu. Mi not even wear drawers. From him fling mi drawers away, pop off mi drawers and dem something deh, mi just get fed up and stop wear drawers, yeah, man. 'Cause a one madman, yuh know, a demon, yuh know, man. Think a one nice bwoy. See if yuh a gwaan. Mi love unu. Just stop wear bumboclaat drawers, yeah, man. Only time I wear drawers a when mi a go pon di road. Cha cha. Long time mi nuh sleep, so. Mi nuh know, it come like di man did a prove something last night, star. Normally, woulda normally go six round, but seven round di man go last night. Mi not even know when mi knock out. Cha cha. Alright. Alright, hold on deh. Jesus. Louis is my light and my salvation. Who shall I fear? Hold on deh. Mi haffi pull up, but di man gone wid di whole a mi energy, star. Fuck up. Fuck up, partner. Papi, mi love yuh, yuh hear? Mi love yuh, Papi. Mi love yuh, Popcaan. God know, dawg. Jah know, dawg. Yeah, Malibu. Stepmother. Yuh nasty, di blood a Jesus against unu. Fucking demon unu. Hey. Hey, yuh better go, yuh better find one church, yuh know, Mister Gooden. Find one church and go repent. Nasty. And mek dat likkle gyal deh go back inna mi house again. Di likkle gyal weh yuh have a come come a di yard, mek she go back in deh. Lisi, Lisi, Marie daughter, don't go back inna mi bloodclaat house. A wi come over di scheme and box, box yuh up. Hey, likkle gyal. Hey, likkle gyal, a wi go, a wi come a di scheme and kick, kick up yuh bloodclaat. Yeah, don't go back inna mi house. Lisi, Marie daughter, don't go back inna mi house. And, hey, stinking man, Mister Gooden. Mek nobody go back inna mi room again. Mek nobody go inna mi house again. Yuh nah get back a, yuh nah get a next dollar from mi. Yuh see 100,000 dollar weh mi gi yuh weh day yah? And tell yuh fi tek 30,000 dollar outta it, set up back di cable, and use di 70 grand weh lef do weh yuh waan do. Why yuh think mi do dat? Why yuh, mi plan fi unu, yuh know? Mi seh, Mi plan fi unu, yuh see, man. Why yuh think mi gi yuh di 100 grand weh deh yah? When Addi gi mi di first 950,000 when him come from prison, mi gi yuh 100 grand outta it. Yuh shoulda even get a dollar too, yuh ungrateful. Mi shoulda even gi yuh a dollar outta di money weh mi bumboclaat boss gi mi. And mi gi yuh 100 grand. Zeen? A next thing, yuh see di money dem weh unu draw outta di senior account, di money weh unu tek outta di senior account, mi have 900 and odd thousand inna di senior account, mi put yuh name pon it, and unu fuck up mi account. It's all good. It's all good. Mek sure yuh still have money left outta dat, because yuh see yuh stinking mouth daughter Tasha Gooden, weh deh a Atlanta, her mouth stink. No care weh she do, her mouth cyaan smell fresh. Yuh see yuh suck cocky daughter weh go fuck mi husband. Hey, mi a tell yuh, yuh know, Father God. Yuh suck cocky daughter weh fuck mi husband and hack mi Google account. And unu fuck up di millions inna mi account, mek mi haffi a wait 180 days. A she haffi go tek care a yuh, because I nah give yuh a next dollar. She better sell her pussy and suck cocky till she weak. And tell her seh, weh she a do to mi husband, yuh see di more hurt she hurt mi husband, a di more mi a go gi her some bloodclaat lick. Hey gyal, stop tek mi husband underpants dem weh him sweat inna and do things wid it. Yuh hear, gyal? Mi a go call Trump. Mi a go call Donald Trump. Cause unu nah go kill my bloodclaat husband. Yuh see mi husband, weh yuh a tek him dirty underpants, weh him sweat inna, and yuh a do weh yuh a do, stop. Stop put things inna di food weh yuh a cook fi him. Stinking mouth Tasha Gooden. Whoring Tasha Gooden. Yeah, mi know weh yuh a do. Whoring Tasha Gooden. Stop tek yuh dirty drawers and hang it over di food dem weh yuh a cook fi mi husband. Yuh better mek sure him alright, yuh know. Yuh better treat him good, yuh know, stinking gyal. Lick out batty Tasha Gooden. Sodomite Tasha Gooden. Yuh mi come bout. Yuh mi a talk. Cause mi know yuh hate mi like poison. Cause true yuh used to do music and yuh never buss. Yuh nah go ever buss inna music. Lick out batty Tasha Gooden. Continue do nursing. Continue tek care a old people a foreign till yuh dead. Move yuh bumboclaat. Continue tek care a old people till yuh dead. And yuh better save up yuh money. True yuh see mi run go do body, yuh run go do body too. Yuh run go do body. Girl, mi never pay fi do mi body. A designer body do mi body. But unu think seh a pay mi did pay fi it. Di bloodclaat mi a go pay fi bloodclaat body and mi never have it. Yuh think mi a idiot? Yuh think mi a go draw out money outta my account fi go pay designer body how much money fi do body and mi nah have it? Yuh think seh mi a go-go? Yuh think mi a go-go? But true yuh see mi go do mi body, yuh run go do yuh body too. And yuh see di money weh unu tek outta mi account, weh yuh do, girl, unu a go gi mi back every dollar, cause mi a go call Trump tomorrow. Unu a go gi mi back every dollar unu tek outta mi account. Unu too fucking wicked. Blood a Jesus against unu. Yuh a go tek care a old people till yuh dead. And yuh see, if yuh continue hurt mi husband, yuh nah have much time fi live. And memba, yuh know, memba seh, unu feel like mi mad and unu a mek it look like mi mad, but cause guess what? If Daddy nuh go a church tomorrow, him a go dead. If Daddy nuh go a church go repent, him a go dead fi di likkle pickney dem weh him a fuck. Him a go dead. So him nah go get fi save yuh. Di altar weh him have inna di house a work di bag a obeah pon mi, him a go dead. Yuh father. Yuh better hurry up and come a Jamaica. Unu too, unu a demon. Unu a demon. Di blood a Jesus against unu. Him better find a church. And yuh better find a church a foreign. Yuh ugly bloodclaat friend weh name Nicola weh live a Atlanta, weh unu put up altar inna Nicola house and a work obeah pon mi, she a go dead too. Nicola a go dead too if she nuh go a church. And I nah seh no more. Yuh hear mi gi unu di warning? Alright then. Hey, Nicola ugly nuh bumboclaat still, yuh know. Hey, Nicola, yuh friend Nicola, she ugly nuh bumboclaat still, yuh know. A di ugliest gyal mi see inna di world. That means how her mother look. If she look so, how her bloodclaat mumma look. She ugly a fuck, she ugly, she ugly, she ugly, she ugly, she ugly a fuck. Unu better find church and go pon unu knee and pray and beg God for forgiveness. Then Lisa pretty, then how mi a go look pretty if dem a thief mi prosperity from mi a baby? How mi a go look pretty now when dem a thief mi prosperity from mi a baby? Go suck out yuh mother, stinking gyal or stinking bwoy weh come mek dat comment deh. A dat a mad unu, mi prettiness, mi clean skin, a dat a mad unu, but mi a go get back all a it. Di reason why mi keep on a come come live, because yuh see every time mi see something weh unu a tell lie pon mi, a gonna come out and rub out unu bloodclaat. Yuh nuh hear weh Buju seh? Unu nuh listen to Buju Banton. Unu better go find a Buju Banton album go listen to. Mi done talk. Mi done talk. Mi done talk. But then Lisa pretty. Go suck out yuh mother, gyal. Mi pretty nuh bloodclaat. Yuh nuh hear weh Kartel call mi? Pretty butterfly. Yuh nuh hear di name weh mi boss gi mi? Pretty butterfly, a dat unu hate mi fah. Pretty butterfly, unu cyaan break my confidence. Unu cyaan break my confidence. Go suck. Mi seh, a waan some a unu see mi pon road weh hate mi like poison. Di people dem weh hate mi like poison and comment bare bad things. Mi waan some a unu see mi pon road and try dat. And mi show unu why mi a di first lady fi Gaza. I'm out. The traffic that he says is on the road. That is what I'm asking. Go love unu mother, no matter. Okay, a tell mi bout yuh a drive through Cherry Garden. Mi a ghetto girl. But mi nuh know Cherry Garden. I've never been to Cherry Garden before. Can you come, can you open the door for me, please? Mi soon call unu back. Mi deh a di tax office. See deh? Cross from Immaculate. Soon call unu back. Soon come back pon live.